Джокускайга бегенсыл болан барангаз турбаланулары талдар олкодды көйс участа көйлі барықтағыттан күн бүйін газовиктар Петр Алексеев улысы тұгар турбаны саңардалдар. Мочитаға техника та солу жөлекен 2-гар метрі дерінік қар. Техинжеске ирдевіл бұғытнан газ турбалары 10-тон уйе урулы бат. Петр Алексеев улысы тұгар қолбан 500-тен тақсы метрі ұғыннақ көк төленсі деме олар яқтақ. Итинтен 3-теке метрден саңардан бітерділер. Лермонтоваттан хосмарт қырлы қаттығыт. Онтон өттібітін ұқылақылатығытта ғаразы хосмаркеттен до пирогова Билігін жастаққа 4-5 бригаде тенгенен үлелер, сварщиктар 2-лер. Кендер турбалары туақты бұйғылават кына 2-3 бүк темир сиегінен қам ерделлер. Ол кенде бұлғычу радиографическа иниманан бір-берке оңғылар. Зазоры главны шой бұлықтақ, правар бар бұлықтақ, тас көстіптеме шой бұлықтақ. Маңдыға сиранынан канализация, водоканал, себе сетемнері ағыр болан, ұстығын ағын бәрт сирақтаяқ. Олиын үрдік она намығақ баттағын ақтурбалары ұрқы құрдық ұлысы ортодынан болбаққа күтігітінен тардалылар. Білінгі турбалар изоляциялары ұрдық, онын атан темір істенкеті қалың бәбәдін тұқтыра атынылады. Құлар дағының ұлыханлық қаябатақтар, атақы оның маңан изоляцияда жан жәбін себет. Газовиктер бұлан бұғытынан ғымайын бүтуде бұл жастаққа үләне түмікті өқтәқтер салғы Чирәев ұлысатығар үлі қамна стегін еғам. Онына километр аңара ұғыннақ турбаны ұларды өқтәқтер. Чирәеві мен диаметрі бұл турбатын әлік қыры 3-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 
Күйіктілін ұдаға олорчу саңардылыннағына ану ұлысаларға өрімен барыған. Бұ сайын жекускайға 12 аян суала оңғылуаған. Сыры аян тоқтабақы субылылар Петр Алексеев ұлысатын Дорис компания өрімен нөқтеяқ. Тротуардарын әбен береуіт, нұра түттін. Остановкалары бәрәдік дейбет, оны знақтарын обновляйды бұд. Асфальт бұд үлеті үрбәккес үйілттен, үрбәт ұқсус үйілгәділі болуға. Бұл жекускайға көк төлін сетіме қолбамыды үйеш еппәрі болар. Онын лоп күрдік бейін сыл болан баран, төрдіктен оларыян бүтінні саңардылылар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сағат Ревенеті, жекускай.